Malawi, Camera. Juni tikusendera masiku aja ndabwera ndi nkhani yanga iyi imene ngati nzika yokhudzika ya dziko la Malawi, nzika yokhudzidwa ya dziko la Malawi, kuti tigawane pa zimene zikuchitikazi. Choyamba ndipite kaye kwa apaki ndi anthu omvetsa chisoni kwambiri, ndipo ine ndikudabwa kuti kodi amene akutsogolera apaki kodi akamakhala mu mtima mwake akumamva bwanji pa zimene zikuchitikazi. Kodi mamemba apaki mukamakhala nkumapita ku State House kwa Chakwera ukalandira zimainivopi ukatenga zinthu kumakadya mmakomo mwanu kumakhutitsa mimba zanu, dziko la Malawi nkumaliona kumene likupitako, inuyo mukumamva bwanji, mukumapuma bwanji? Kodi muganiza kuti kutha kwa zaka 5 zina zikubotsogoko Malawi adzakhala Malawi wa mtundu wanji? Ndayankhula izi chifukwa chonena kuti apaki anayitanitsa mkumano onama opusitsa Malawi kutipeperetsa atakapatsidwa chibanziso ndi Chakwera. Pitani mukabwarabwaze izi, munkaona kumene kuchemezi machitikira kumaoneka kuti kuti apakiwa anapanga asaini anthu awa aja nawonso anzanga ndina aja mwanja Mkeni Sonda ndi azinzawo kuti akapange zimene akufuna MCP ife tizimvetsa zimene zicha. Mwayankhula zopepera zanu kumene kuja khanja tinayisiya m'manja mwa apaki kuti aonepo awunikire kuti kodi dziko likuti bwanji, anthu akuti bwanji, anthu akudandaula zingati, way forward ikhayo tani. Lero la apaki akubwera ndi maonera kuti palibe chimene anganena dzingomvetsa kuti kodi zitha bwanji, maganizo aena utawamva ena onso tawamva koma tiona kuti zitha bwanji, kusonyeza kuti ndalama zimene alandira apaki zikwasowetsa mtendere kuti apezekepo chiganizo choyenerera. Zomvetsa chisoni ndi dziko la Malawi, zomvetsa chisoni kuti mupaki muli azikulu ampingo, zomvetsa chisoni kuti mupaki muli maloya muli ndane, zomvetsa chisoni kuti akupanga izi mwadala ndithu mongofuna kuononga ndalama za dziko komanso mongofuna kukhutitsa mimba zawo. Mwaziona Malawi meeting manager inali yongonongetsa ndalama, anthu kugona manti sochi kudya kutani Malawi asikumeko whatsoever zinali kumene koko zapita. Lerolo zimabhanzi zimene apatsa zikuakanikitsa kupanga decision pa nkhani iziziwa ni ndalama zokha za Malawi zimene Malawi wosauka wavutika kulima chaka chose foja yake uko boma likumbera nkumakapatsa apaki mahongana amene zikhaliramo. Zomvetsa chisoni. Tibwere ku ndale, mungathe kuona mmene zikuchitikira. Kodi titati tulenge mlandu wa umene anammangira Gangata omaliza uja amati wa certificate, nkutenga mlandu umene ammangira ndani uyu Jabi Muhango. Malawi mukunena kuti are we safe in this country? Umeja ndi mlandu onena kuti mpaka magalimoto useje chikonivu chothamanga ndi ndani uyu Jabi Muhango ati wa ku court nkhani yake manager mena inalili nkhani olwanjinga moto saka namnyamula Jabi pia na kuti ati mukayankhe nkhani mukafotokoze sizikanatheka kwa mpaka na kusero kugona magalimoto seaja ndama za boma. Gangana ndiyaka mendetsa magalimoto ya ambulance uja cholinga mwina tikonze paja kukonza ndesi kumavuta ndipo tizina zimakhala kuti nzokanika kukonzeka ndi uja wadwala watere Amalawi nkuliona dziko kumene likupita. Lero masiku amene alili ndi atheratu masikuwa ine sindikukhulupirira kuti kodi anthu mukumva bwanji mukamakhala mafika lero 4 mawa 5 sindikuzati Amalawi tikumva bwanji. Nne ndikufunseni Chakwera ngati wapanga izizi zoononga dziko zaka 5 izi, kodi muganiza kuti Chakwera kungoti awine pano pa MCP kungoti awine pa Amalawi tizayithaso MCP kuizula pa mpando zizatheka? Ngati akukanika lerolo kumapezeka kuti akukugulani ma MP akukugulani anzathu aku opposition chifukwa izizi tisanene somo kunyengani kapena mobisa inu ya opposition ndi amene muli oyipa kwambiri amene mukuononga dziko lino. Opposition na memuli oyipa kwambiri amene muononga dziko lino chifukwa mati akakwirana ni usiku achina chimwendo inu mukuthamangira konko fa chotengekani ndalama mukakandira ndalama zia mulibe se kutundu wa Malawi. Lero palibe amene wa opposition amene akoneka kuti ali strong apapo tapulumutsa Malawi palibe.
So it's better kungotiuza kuti tizisiye anthu ife tikhale tizizunzika mmene mukufunira inuyo amene mukuona ngati kuti mulungu anakusankhani mukhala mtendere mukhala olemera mukhala ochita mukhala ma decision maker mupitirize zimene mukupangazi chifukwa mukutizunzitsa ife Amalawi amene tili kumudzi osauka ana ang'ono timakhala anthu m'dziko ndi chiyembekezo kuti mwina kapena mwina tikavota apapo MCP tikhazika pasi koma mungathe kuona pofika la lero pali chiyembekezo. DPP munatchuka pakatipa munati mupange survey m'dziko muno. DPP munati mupange lero mulipokera amene munalira atupenda sozeza nayo DPP inaopsha koma pakati panopa next class basi chifukwa chani muli ndi moyo wodzimva mukuona ngati mawina kale komanso mumakhala ndinuyo chakuwiri au kuduka mukumapita uku MCP usiku mileme mamawa muli kunja kuno dziko nani ngati tili limodzi mukumanamizana kunena kuti zonse zili bwino kale chimene kudziwa senchoneti chifukwa inuyo muli ku mathematics lero zauditimiza zili bati pati mali chisankho chimene chinambere chitikapo ndauditing. How special are these region make yale ine mukukanika tonse tingalipe kudziza na kupanga chichombeka kuti America itakutana nawo mkwapanga convince zimene tifuna kuti tichitike koma inuyo mukumatanso kwa America loza house adande uwe zili modzi ana amene pade chimene angachite ali ndingani ndife zili modzi mwayiwala kuti mukuononga mpingo wa Malawi mukuononga dziko la Malawi nkhani zomvetsa chisoni kwambiri ndizomvetsa chisoni ndiwe simayembekezera ku dziko lathu labwinobwino kuti ngamapezeka akavuyevuye ngati inuyo anthu oyipa atsinzina ntole agogodi taonani tinali ndi milandu tinali ndi nkhani malemu vice president lero wanji maina atuluka kumene kuchaja bwa ineno ndikuona ngati pamene anzika pokopoko kuti ena watiwe pasi maudiro atinagotani hala muja munkati we are going to sacrifice lerotu inunso atuluka anu mayina ndemukuti bwanji achakwera anthu anu wamukuti nawo bwanji popezapo munkanena kuti anali oyipa ndi chilima pana kumimika ntchito lero munkaniko yankhulatu sizoona zochitika m'Malawi muno sizoona ukang'ono then mafuna ndikuti kunena kuti ife amene tikumalongolo madandaula afe tikusiyana maka ino azipani zosusa boma mupange zimene mukufuna koma iko ana nthawi imene mukazatifune muzafuna tu anthu inuyo ammizi muzafuna anthu okhudzika kuti akuthandizire zera kufika niko konge sitimacheza ni munthu konge simangwisa ntchito munthu konge sinachezepo ni munthu koma imangwisa ntchito munthu ikangwise manchita damu kumusiyako nde konge simene maiziwe nene nde inuyo musazitenga ndi masidio kuti akufuna muthandizane mugere limodzi ntchito akufuna akuyuzeni akatha kuyuzani akuchani damu ndipo muzatuonana kuliro ndona zinzani zimene zatuwa pano zikuenda ndi silibasi ena akudipidi ena azipani zochita UDF chanya tizakuonera nthawi kubwera very soon imene ndi congress ndino anthu omvetsa chisoni kwambiri chifukwa chani koma chifukwa chani kwenikweni mufuna chani Malawi inu mgwirizano kalekale lero lomwe ndi cholozeka koma mukukanika kuvomera ndi mugwirizano what if wachani mamudziwa mulungu mudziwa mulungu zimene amachita what if wanu amene maganizayo mukanika kuvomeza language yochoka kuchipani kwina mukanika kuganiza tochipeyo choka chipani china kugwiza chete ngeti mogwiza choti muganiza zamawo amazidziwe nde mpaka na lero sonda tamiezi ngati apa bakhaso alayasi nde inu mupite nokha chadi nde uno kumwira kulizipani zingati muzikonda kwambiri anthu ozikondena anthu oyipa kwambiri ndichifanya ulo maprimary mukungosokoneza palibe maprimary amene mukuchita chilungamo chifanya moyo ozikonda mukufuna basi nokhano muzikhawo mangodyerera ngati dzikoli mulungu analenga inu nokha inu kumalenga ifeyo mwayiwali mulungu tosanachilenga chifanizo cha mulungu mudziwa kuti kafika koche mtima chonchi kuyamba mukumakhala kupwetekeza mtima kumva kupweteka kwambiri simuchita bwinoyo ngati muli anthu anzeru muganize kuti pano anthu tikulira kodi mufuna tivule ife malango tiende maliseche kuti mudziwe kuti tikumva kupweteka ndi zimene muchita mufuna chani kwenikweni inu osaganizirana inu MCP mungamachite support mwapezeka kuti muli nayo kwekwerekwekere inu anthu amtundu wanji inu osaganizira pa inu kumudziwa makalanga mphawi kwanu omwe amachimena zako mphawi umenewo ine simukamveni sona anthu akwanu bwanji nkumaka komento koma zokhulisa nyimba zanu anthu oyipa kwambiri anthu oyipa ndipo machimena kuti mulungu anene akulambira kuyamba kenshi kumva kupweteka ndi zimene zikuchitika dziko la Malawi kumva kupweteka
zoona izi pano unafomeza smart poti niyo makachinawo platinum ku studio standard basi zanu zikucheka pano kuli ziza auditing zanu zikuyenda bora liko studio standard zawine anthu amtunduwaje mosakonda dziko lano ndiye kuli akuti nawonso ma actives timabungwe timenechi anthu osagwirizana ndikunaomba mmayima kumana hey zonsezi ndazipani simukupanga mgwirizano inu ndiye mupanga mgwirizano poti nanu atatu mufuna kutchukira panokha mukapangezano apo nanu mmodzi akapangezapo akatchuke wina akaloweza munu wake akatchuke zaini yake ndi chidziwitso chanena kuti mukungofuna kukhutitsa mimba zanu mukufuna kutchuka posayenera kutchuka mukupindulirani anthu ofuna mtendere ofuna zabwino anthu amawitezana tiye tikhale pamodzi ife masesozi tiye tikhale pamodzi tipange limodzi izi azipaniso ifeyo tikamachoka masesozi kumakauza azipani kuti mugwirizane atengere chitsanzo chimene mwachita inuyo masesozi koma mukugwirizana poti aliyense afuna atchuke koma wakuti ndiye namba 1 simukhala namba 1 ndiye mcp akutafunani mcp ndizolowera kudyere mwana akukhwatchulani mona ndalama zimene mumakatenga ndi usikuzo zikubwererani zimenezo anthu opanda chikondi ndi dziko la nini Malawi, Camera.